Fi sy'n penderfynu a Gwna Phillips yn gweud Queenstown. So, ges nhw 4. Right, rhaid wneud e lawr, right, a Imogen Garan, rhaid chi enwi'r pobl enwog o De Affric, okay? Right, barod i ddechrau? Dechrau nawr. Enwe pobl. Desmond Tutu. Gywir. Beth am nes? Ie, na mi. Desmond yna? O, dim o'n dda. John Pierre Reeves. John Pierre Reeves. Malwen. John Pierre Reeves. Reeves? Stad, dywer chi. Come on. 15. O, Percy Montgomery. Aster ydych chi fel. Ac ar ôl rownd na, Rowland sy'n mynd â hi. Da iawn. Rwy'n ni'n barod wedi gweld Garen yn wynebu'r her. Nawr, yn bryd ni Rhydian ddangos pa mor ffit yw e. Para ffoi ni, mae Jones Amble yn trwy'n y cornel, so... Ni wedi gwneud becsen barod yn ni. Ond fi'n credu, gyda'r holl ffitrwydd ma, fi'n credu bod wedi mynd bach dros y top drwch ar hyn. Hei, Garen, ti'n ofnus? O, mae'n mynd i fi, ni'n rubbish. Mae'n mynd i fi. Gadewch y cystadlu i'r Ti'n gwybod beth yw'r reolau, nhw i ti? Ydw. A llai jyst wyt nhw? Ie. Maen nhw mor galed. O, reit, mae rhaid ti bwrw'r bar sy'n goleo, oce? Ie. Ac os na grydydd i'r bar mewn pryd, mae'r gêm ar hen. Ynddo, oce. Hwb cy ti. Diolch yn fawr. I well a garan, siwr o fod Wel. beth. Oce? 1 3 mawr i ti. Ti newid y garan. Dydych ni gael gweld sgôr Rhydian. 23.5! Hei, ath i wallt i wyn, but mae'n edrych jiffy pwni rownd. Da iawn, Rhydian. Rhaid na cyfamran, da, ymunwch ni ar ôl y toriad.